Мин бына әле һаман да ауылда өләсәйҙәрҙә йөрөп ятам. Вообще бөгөн капец, погода просто шикарнейшая. Ҡояш! Вообще капец, оҙон, ҡарағыҙ, уф таптай. Ныҡ оҙон сосулька. Әле, короче, өҙөп алам. Уа, ҡарағыҙ. Вообще хәтәр сосулька ул, әбетәй. Аҡ болоттар йөрә зәңгәр күктә. Фу, тәмһеҙ нафиг. Ҡайтам әле Әлдермешкә, Әлдермешкә ҡайтам әле, шишмәгә төшәм әле, шишмәгә төшәм әле. Һаман һине һөйәм тиеп, һине һаман һөйәм тиеп, серемде сисәм әле, серемде сисәм әле. Дин-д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 ин. Короче, дуҫтар, бында начинается уборка дома. Хәҙер иң тәүҙә асыр кәрәк штораларҙы. Бына күрәһегеҙме, шторалар ябыҡ. Бар специальный ошондай таяҡ. Был таяҡҡа әллә нисә йыл. Мин бәләкәй саҡта ошо таяҡ бар ине. И ошолай итеп асалар штора ошо таяҡ менән. Күрҙегеҙме, бындай приспособление бар. Бейәлилдә. Вот так вот. Һеҙҙә юҡ андай приспособление. Күрҙегеҙме, вообще шәп кенә асыла. Технология до чего дошла? Хәҙер, короче, ошо древний пылесос менән пылесосить итәм. Вот так. Шунан һуң, дуҫтар, щетка менән пылесос итеп бөткәс, өләсәй заставлять итә щетканы ысҡындырып, ошо нимәм генә пылесос итергә, сәстәрҙе йыйырға. Короче, дуҫтар, беҙ бына өләсәй, әсәй һәм мин өс ҡыҙ сығып китәбеҙ райцентрға, ҡунаҡҡа. Хәҙер асам үҙем ҡапҡаны. Күрһәтәйем генә тигән, нисек ҡапҡа асыла. Специально, блин, ярай инде. Бына ошолай ҡапҡа беҙҙең асыла. Ҡапҡа тора сигнализацияла, дуҫтар. Инә күрмәгеҙ бында. Под охраной. Машинаны сығарҙыҡ, хәҙер китәбеҙ. Өләсәй уже әҙер. Биленә ана бәйләп алған шәлме, нимәкәйме. Хәҙер өләсәйҙе апарабыҙ ҡунаҡҡа, апайына, Ривейнейгә. Киттек. Кемде алдым? Виз алдыңмы? Да. Виз алдыңмы? Тешен алдым. Тешен алған самое главное. Ҡунаҡҡа бара бит, дуҫтар. Теш кәрәк. Мине ике әбей ултыртып алдылар ҙа ҡунаҡҡа алып киттеләр. Бына берәүһе, бына икенсеһе. Хәҙер көнө буйы ҡунаҡ булып йөрөйбөҙ, Алла бирһә. Өләсәй әйҙә. Короче, беҙ бына килеп еттек. До пункта назначения. Бында әсәйҙең ике туған апайы йәшәй. Или һеңлеһе. Әй, һеңлеһе. И өләсәйҙең апайы, бер туған апайы бында йәшәй. Һаумыһығыҙ? Һаубыҙ әле, һаубыҙ. Был бына өләсәйҙең бер туған апайы, Ривәйнәй. Эйе, эйе. Ривә өләсәй була инде. Был кемдең матур ғына ҡыҙы, мә? Бәпәй һиңә. Һиңә бәпәй ана. Һине ҡайтҡас сразу саҡырып алып тиһәк. Ҡайтырмын тигән, ҡайтып ана юҡ та. Бала Бәпәйҙе алып ҡайтайыҡ та китәйек хәлгә. Представляете ме? Ривә инәй ебет. Ана, ни, правнучкаһын ҡарай, правнучкаһын ҡарай. Молодец. Ай, шәп әбей. Мә, шулай. Нисә йәш әле һиңә, Ривә инәй? 81. 81 йәш, ҡарай правнучкаһын. 86. Эй, инәң башы йәшен дә онотҡан ағай, оказывается, 86 йәш. Нимә, үҙеңде йәшәртеп бәрҙең бигерәк. Эйе, бигерәк. Эй, Алла. Был әбейҙе алып ҡайтып ултыраған бигерәк. Бармайым. Был әбейҙе ти. Мин дә иртән һуң ҡайтам. Ҡайтаңмы? Эйе. А то һине һағынған Венера өләсәй. Иртәгә, иртәгә, иртән һуң. Бының әсәһе килә. Эйе. Бына бының әсәһе. Эйе. Апарып таштар, шунһыҙ булмай. Һырға кейеп өйрәнгәс хәҙер Эйе, ҡыйын инде. Бына был әле балдаҡ кейә, минең балдаҡ та Эйе, юҡ. балдаҡтар. Беҙәлек тә юҡ. Нимә эшләп таҡмайың? Беҙәлекте мин балаларға бирҙем. Минең дә шул балдарҙа ул бер түгел, ике беҙәлек тә балдарҙа. Нәҙеге лә, нейе лә, Балдаҡтар ҙа, балдаҡ был Лилия яталыр әле берәүһе. Эйе. Теге һөпөс өләсәйҙең балдағы ҡыҙыл башты. Бахырҙан. Ҡуй инде. Шулай инде, үтте ғүмер. Эйе, ғүмер үтте. Эшләмәгән эштәр ҡалманы. Эйе, шулай. Уйҙа ятһаң. Олатаң белән, Мәһәҙи олатаң белән комбайнда йөрөнөм 3 йыл. Ыштырып алдым да. Эйе, мин кәпнителдә. Быныһы кәпнителдә. Был һалам төшөрә алмаһа, мин һаламдың өҫтөнә ырғый торған. Мин һалам төшөрөргә кәпнителгә ырғып төшә лә, һалам белән ҡуша ятып ҡала. Аллам. Шунан Эйе, шулай инде, шулай. Эшләмәгән, ана туғында ла йөрөнө, колхоздан уҡымағас. Уҡырға ҡайҙа һуғыш ваҡытында буғымдан уҡыйыңмы? Украина инәһен күтенә һуғышам икән. Инде балаларыбыҙ һау булыр, шуларҙы күрһәтмәһен, ҡайғы күрһәтмәһен. Эйе. Әллә Америка ҡотортамы ул, белмәйем. Короче, дуҫтар, беҙ бына йөрөп ятабыҙ Асҡарҙа. Асҡар ул Әбйәлилдең райцентры. Сәриә апайға ҡунаҡҡа килдек. Сәриә апай әсәйҙең 2 туған һеңлеһе. Әллә бикте? Инәм башы ҡапҡа бикте. Короче, былар килеп еттеләр. Сәлем, ҡайҙа йөрөйһөгөҙ? Школа. Школала. Беҙ шуны көтәбеҙ. Былар йөрөйҙәр школала. Эре генә ҡарашки кейеп алған бына минең Сәриә апайым. Иномаркаһына ултырып алған да елдереп ана өйөнә ҡайтып та әйтте. Бына уларҙың өйҙәре. Шын? Рум-тур тигән. Рум-тур. Хәҙер мин эшләйем һеҙгә аларҙың өйҙәрендә рум-тур. Юҡмы? Эшләтмәйем, эшләтмәйем. Эшләтмәйем. Ниңә? Короче, дуҫтар, мин һеҙгә хәҙер дөп бер шатыр Сәриә апайҙың өйөндә эшләйем рум-тур. Бына был входная дверь. Шунан һуң сразу же бына унда китә ошондай ҙур уҫтаптай кухня. Бында туалет, бына ванная комната. Весь бар полностью оборудован. Даже дуҫтар бар душевой кабинаһы. Ошолай бына, ни? Шунан һуң инеп китәһең сразу залға. Зал тоже, как всегда, Әбйәлилдә бына уҫтаптай ҙур зал. Бында туй үткәрергә була. Бында бына Сәриә апайҙың плакаты тора. Ҡотло булһын юбилей тип. Юбилейын юабыҙ, алдайым, юбилей давным-давно үтеп киткән. Короче, дуҫтар, бына унда эше бар. Второй этаж. Второй этажына менмәйбеҙ. Унда ныҡ ҙур был Динир. Сәләм әйт, Динир. Сәләм. Динир, давай, һин үҙеңдең бүлмәңде күрһәт. Хәҙер Динирҙең бүлмәһен инеп ҡарайбыҙ. Бында бына бер спальня ингәс тә бында Динирҙең апайы Гөлиәнең бүлмәһе. Шунан һуң сразу инеп китәһең. Ох, бында Динирҙең бүлмәһе. Ох, Динирҙең бында целый галерея. Динир, оказывается, художник. Динир, ты художник? Ҡарағыҙ, нимәләр генә эшләмәгән, һүрәт төшкән бында целая галерея. Өйгә эшен эшләп ултыра. Һин нисәнсе класста уҡыйһың, Динир? Бишенсе. Бишенсе класста уҡый Динир. Ошондай уютный ғына, матур ғына комната. Короче, был фанат Человека-паука. Сығып китәбеҙ ҙә. Сығып китәбеҙ ҙә. Был икәү плакат әҙерләгәндәр. Ике уҡытыусы бында ни үткәрә? Урок. Бына юбилей менән Сәриә апай менән 30 йыл бергә йәшәгән ҡандай матур плакат. Кем эшләне был плакатты? Беҙ эшләттек. Шамраттың юбилейына. Ой, вообще, ҡара, 55 йәш ҡотлайбыҙ. Шул хәтле матур, ҙур плакат, дуҫтар. Был, короче, Сәриә апайҙың рабочий зонаһы. Ул уҡытыусы кеше көнө-төнө ошонда дәрестәр тикшереп, нәмәләр распечатывать итә шунда дәрескә. Бына аларҙың спальняһы, бына ошолай уютный ғына. Йоҡо бүлмәһе, йоҡо бүлмәһе. Әсәй постоянно мине төҙәтә, башҡортса һөйләш тип. Йоҡо бүлмәһе, ә рум-тур башҡортса нисек була һуң? Сәйәхәт. Сәйәхәт була икән бына Сәриә апай әйтә. Быяғына мин һеҙгә һөйләйем, эшләйем сәйәхәт тип. Бына ҡунаҡ булдыҡ та. Ана Сәриә апай хәҙер Биләриткә юл тота. Личный таксисы килгән ана, килене. Килененең исеме кем? Ләйсән. Ҡарағыҙ әле Әбйәлил ҡыҙҙары нәмәндәй модный ғына. Һылыу ғына. Һылыу ғыналар. Модный ғына ҡарашкилар кейеп алалар. Бына ошолай йөрөйҙәр Әбйәлил ҡыҙҙары. Мин дә торған булайым инде. Ҡарашким юҡ, но Сәләм бөтәгеҙгә. Сәләм бөтәгеҙгә лә. Беҙ Ишҡул ауылындабыҙ. Килдек әсәйҙең ике туған һеңлеһенә Рәмзилә апайға. Бына аларҙың өйҙәре. Короче, мин һеҙгә бөтөн туғандарҙың өйҙәрен күрһәтеп сығасаҡмын. Алла бирһә. Надеюсь, быларҙың эттәре юҡтыр, тиһәм бар. Бына аларҙың газелдары, бына өйҙәре, ана унда кәртәләре, даже эттәре бар. Короче, полноценный донъя көтәләр. Һыуыҡ ҡына икән, оказывается. Сәләм, сәләм, сәләм. Инде һин нимә, мине танымайһың, что ли? Ҡара әле, мин әле ҙурайғаным, что ли? Бына Рәмзилә апай, апай, көслө. Бара ремонт, беҙҙең еҙнәй оҫта. Намаҙ килеп өйөн ремонтлап ята бында. Нимәләр эшләйһең унда? Был, короче, кухня айырым эшләгән, походу дела. Был минең Рәмис еҙнәйем. Таныш булығыҙ. Еҙнәй почему-то мине танымай. Мин бер 3 йыл ҡайтмағайым, мине танымай. Һимергәнем, походу дела. Һимергәнем шикелле. Был минең Рәмзил апайым. Рәмзил апай, сәләм. Сәләм. Һин мине таныйһыңдыр? Һин мине таныйһыңдыр ул? Таныйым, конечно. Таныйым. Ярай, һау булығыҙ. Бай булығыҙ. Йәйгеһен тағын да күрешербеҙ. Мине яҡында төшөрмә. Яҡындан төшөрмә тип хәлдәре бөттөләр. То минең тешем юҡ төшөрмә, то минең сырышым күп тип. Бына минең сырышым да бар, тешем дә юҡ, бер ҙә оялмайым. Бөтәһе лә оялалар. Ярай, һау булығыҙ. Ярай, пока, пока. Пока, Пока. пока. Еҙнәй, давай, пока. Давай, давай. Йәйгеһен көт мине. Көтәм, көтәм. Короче, дуҫтар, беҙ бында әсәй менән икәүләшеп сыҡтыҡ прогулкаға. Ҡарағыҙ, беҙҙең сикәләр нәмәндәй ҡып-ҡыҙыл ғына, румяный ғына, ике сейә кеүек. Тышта китеп барабыҙ. Замороженный сейә һымаҡ прогулкала йөрөп ятабыҙ беҙ. Әсәйгә йоҡлайым тигәйем, мине йоҡлаттырманы. Сығыр кәрәк. Ужинды переварить калорияңды ашаған нәмәңде сжигать итергә кәрәк тип мине алып сығып китте. Тышта бер әҙәм юҡ, дуҫтар. Даже эттәр ҙә өрмәй, прикиньте, потому что тышта ныҡ һыуыҡ. Эттәр өрһәләр ауыҙҙары өшөй. Ә беҙ бына тышта ятабыҙ. Ай, Алла. Юҡ, ошо бер кеше юҡ вообще. Как будто ауылда, ауыл вымер һымаҡ. Вообще кошмар. Ҡурҡыныс даже, вообще ҡурҡыныс. Ҡот осҡос бында. Мин яртам килештерергә.